le Krista unau du tak zoram hun sang sanga omtele zoram pon khovel hun sang sanga omte arong kan bol kan lali so Krista hungin chibai kan buk le acheu voina hian Dr. Rohmingliana ka chhan na part 2 tin pathian thu kan ti le don ani pathian thu soi tur kan nia kan soi main pathian tan puina den lo tong trai ngole olal pa khan pathian du takmin mai tu wanami voina hian thu cha poimo tak mai soi tur kan ne ya khongai takin he kan soi tu mai hi I tharau thiang himin lalpa meron ompuila ngaithla tu zong ten fia takan lo riata nang malama nge nante lo man pha hial na turin khongai tin malmin somla soi suale ti diklo pal laka min veng la min ompui turin I tharau thiang min pol na tu om takan lalpa Yesu Krista mi gandi le amen tuntuma chuan Ellen G Whitei hrilhlawkna te he diklo chuvangin Ellen G Whitei han dawt soini tia Dr. Rohminglianan Ellen G a beihna hi chhan le kan tum don ani Hetainga beihna hi Adventist tan thuthar ani lova Amah Ellen G damlai ngei atang beih na sat takato ka tin vawinni thleng mai hian beih zui alani renga Kohhran te tan chuan thuthar ani lem lova han chhan kher pawh tul lo viau om takania ma se mipui lo thlirtute le lo ngaithla tute hian engtin man chang si lova chang let si lova Dr. Rohmingliana thu sohi adikaniang tia an lo rin pal kan hlawa wangin ama mai ni lo mipui te hne na thudik tak puanza turin kan ria a chuwang chuan hei kan han buat saile ania Dr. Rohmingliana hi kan chou masareng lova ama zok hian YouTube pa 7-day Adventist Ellen G beihna na sat taka ati chua hi kan lo mu ve kan lo ngai thave chuwang chuan engponi se rongbol tular takle chuan vora kan lo ngai san empty taka an do hi chu an bei ve hi chu mipui te khiata kan tikna tarlan ve a thani e ti thuwang chawin thudik kan han puang zar don ani Amah saberin Bible thok khumani dan hi soi masak train ka ria kan pom dan te musulman ho chuanin an Bible ti mayang an pathian thu thiang hlim an ti Kohhran hi zol nei Muhammad an hena ala pathian in direct in ron pe a what by what in a pe a ten azia tur thumal nalamin arhil sa veka adictate ni antia chu verbal inspiration kan ti ani keini ero chuanin Bible ziak tu tele zol nei te hian pathianin in lana inemo mumanga emo abia a thu cha poimo tak a hriat tira chumi a hriat tir lai chuan athumal te what by what in azu hrilhlawkna anzia dan tur thlengin azu hril kil kel lo ani ti hi kan pom dan ania in larna lalpan pathian amu tir te chu an han ngai tu let le a ti chuan anzia ka anzia lain what by what in heiziak la tin tila koma tila full stop da ro tiangin a dictate lem lo ani ti kan ria a anzia lai ero chuan tharau thiang lim chun ompui te me mai ma se what by what in a dictate lowa azukhil lem lowani chuwang chuan chu tiang ang chu kan pom dan nia chu thought inspiration kan ti ani chuwang ke ni chuan thought inspiration kan pom wangin Bible hi mi hring le pathian combine in Paul khoma tho chu ani a thu a message hi chu pathian thu ni ma se aziak tu azia dan style azia na man ruwa engkim mai mi hring product vek ani awangin ti sual pal zia sual pal te po om the ania pathian che hi thil ti sual theilo om chunani mi hring product ngai reng hi chu afam kim ngai lova chuwan Bible po hianin aziak tu te hi mi hring anni tata wangin zia sual pal ti sual pal an lo nei nual mai ni chuwang chuan pathian thu ani lo pha chuang lova pathian thokum ani talove kan ti pha chuang lo ani chu ma san kan riat ka handu ani ole
vawinni hian Dr. Rohmingliana hian Ellen G Whitei dawt soi tin point som panga don lai mai aron la chuaka zoi muangin kan thei chen kan changa kan chan zo man vek lo le ni danga chana te pawh kan da anga sang khazaria som nga parukum khanin Ellen G Whitei mi then khat helaya omte hi iswa lo kal theng dam turan om atia ma sen thivek to sia chuwan Ellen G Whitei an dawt soi ni atiani ole hi mei somni pasari sang khazaria som nga pruk battle creek conference khompui top don zana asoi ni Hetainga asoi na original kan chiar chok potanga saptongin I was shown the company present at the conference, said the angel. Some food for worms, some subjects of 7 last plagues. Some will be alive and remain upon the earth to be translated at the coming of Jesus Christ. Testimony volume khat phekza somthum pakhata alo sueni. Amizo tong chuan han le don taila in khom puina local te chu mutir kania. Vantir ko chuan in zinga then khat chu changpa cho in yanga then khat chuan hremna nunung pasari kha antuaranga then khat ero chu isua local huna ti danglama om turin leya hian anladam rengang atiani kha amizo tong ania ole kan riat tur pakat poimo deu mai chu bible hrilhlawkna reng hi attend to conditional prophecies kantia athen kimlo chu mi hring te khute in ngat mi hring te response chhan le dana in ngat ani entian nan Jeremiah bung som priat chang kwa chang som kan chiar chuanin tihan kan hmuani eng huna po nam emo lalram emo chungthua kadinanga kasiamang lotima ila kamin muwa thil sual antia kathu an ngai khak lo chuan thil tha ti sak katum chu kasut le tang chu pathian thu tem chuan ai ngatani eng tipon kasiam tha kadin tharang lo ti to ma ila kamin muwa thil sual antia kathuan ngai khak lo chuan lo soi to maila kasut le ang ati chuan ai ngatani tin pathian thu tiam hi chuan ai ngata chu conditional prophecy ti ani chung tin Exodus bung som pukwa changa po ti hian lo soya chuvangin ka o in ngai khak du tak mewa ka thu thung in vondon phot chuan mi zong zinga ka ro hluber in nianga khove ram zong hi kata anisia tin khove ram zong mi zong zinga ro hlubik ni turin thuan oi chuan alo tiam ani hemiang chia hian tuna hen Ellen G Whitei hrilhlawkna pawh hi conditional prophecies kan tiang chi khan ni in alangani phekle lam chia tian Ellen G Whitei chuan alo ziak zuya asap tongin han chiar masaila where you make yourself appear like to the world and as beautiful as you can remember that the same body may in few days be food for worms mizo tong chuan khovel anga nal thayang bera lan in tum lain well timo hey hi sharing ro ni reilo te a in taksa vekha changpa cho ani mai theni may ti amangani the same body may in few days atia saplonga ni reilo te a in taksa vekha changpa cho ani mai theni atia helai zia ka hianin ama lo soi in zinga mi then khat chu changpa cho in changang ati kha aron soi non le ni in alanga changpa cho in chang mai the ani atia wangin in chang nge yang ati na ne lo khovel taken om chuan in taksa nge kha changpa cho ala chang mai the ni ati mai ani mai the ati ni chu kan thriat ngai conditional prophecies ani chu panina chuan tilko pola po khanin Tesalonika thon khat bungli chang som pali som priat don ti halo soya isua thia athole ti kan ring sia chutiang bok chuan isom hil to te po hi pathianin ama rolin aron hruai ve ang lalpa thuin hei hi ka hil chewa keini lalpa lo kal thang nung dama lo la om renga te hian mu hil to ta chu kan le khal top lovang
ta hian pawh hian isu lo kol nung dam om ein ring ni tur ni adam lai nge local ngei tun angai ni lalpa ngei chu out home nen vantir ko chung nung ber onen pathian to tro rin en vantin alo chuk don sia ti chuan Krista thi to te chon thoma sa anga chumin nuwa chuan ke ni nung dama la om reng te bo ruaka lalpa muak turin ama rualin chum zinga te khian lak chovin kan omanga lalpa nena panum kum khua tong ti chuan he thu te hian loin thamon ton thin ro u tin Thessalonica thon khat bungli chang som pali atanga som priya ta khan alo soi ani Paul khan adam lai nge Isu Krista local turin aring ni ngai turnia ke ni nung dama lo la omate hi atikat mai ma se thi to daisia Paul khan do ta soi time ni soi lo ve korin zia ka po ti hian alo ti thuril ka hil don che hi kan zain kan mu hil vek lo wanga ni ma sela to tro nung berri khuna chuan thok le khata mit khap kar lo ti danglam kan ni vekang to tro chari khuna chuan mit thi te chu toy thei lo wa kai thonan omanga keini po ti danglamin kan omang keini po ati heta hian Paul hian chiang tak main isua kha ama hun nge local tura ngai wakhan nungdam te jing ain tela ama se thilai to boxia Paul hian do ta soi tai mi soi lo ve isu appointing ting elo ti le mathai bung somni pale chang somthum pali chuan thudik ka khila chu chung song zong chu thlen ma lo chuan tun lai mi te anral man lowang athiani isu na soyo khan thivek to sia isu khan do ta soyem ni ani le zohona po hian thu puana ti hian alo soi bokani heng hrilhlawkna bu thu chiar tu te le ngaithla tu te chung nga thuzia pom tu te chu an enga thole ahun chu nai to sia thu pon bung khat chang thuma ahun a nai to sia thu pon bung somni pani chang ru ka po hian alo se ngai te local thuai do ne kum sang ni chuang ral to iswa le vantir ko khan do tan soi tai mi local thuai don la kalmang si lo at nai to ati kum sang ni liam dai boxia iswa le vantir ko khan do tan soi tai ni soi lo ve pathian zang ngai na wa hun po se ani zok ani hetiang deu chen Ellen G Whitei po khan khom pui local te hena ten khachu isu local hun thleng nung dama om turin om ati khan bola soyang chia kha ani in arin om ani khati lai khan isu ka local mai theidin huna ading ni inalang a chan chu ai rongbol tu te pathian mi te tho dana zirin ami te khan khovel takin nung lo sela rongbol wat sela chuan local mai thei din huna ading ni na lang ani anu kum som pani nuwa te hian Ellen G Whitei chuan alo soya The long night of gloom is trying, but the morning is deferred in mercy, because if the master should come, so many would be found unready. God's unwillingness to have his people perish has been the reason for so long delay. Testimony volume ni phekza som kwa pali a sang khazariat somruk pariat khan alo soi ani amizo tong chuan he zan thim cha tak khini nom hlema sela jingeng moi tak mai chu ti khotlai ania lalpa hi local tamai se mitam takanin pe don lo wangin pathian chon ami te an boral aphal lo wangani rei tak ati khotlai tak ni ti na ni mizo tong chuan isu local khati khotlai ni na lang petera ponen tinge ti mi then khatin muang an ruat angin lalpa chu thutiam ko nga chon amuang lo ve tu ma boral du lova mi zong sim adu in nangma ni lama ado thei ani zo peter thon ni bu bungthum chang kwa aloti ani mundanga po Ellen G Whitei hianin pathian mi te hian kan ti tur hi ti ila chuanin wana kan om dai tong ti alo soi tu mai ani chuvangin hei hi sang khazria somnga paruka injinga then khachu isu lo kalhun thlengti danglam aninga ti poi conditional prophecy ania khati lai khan rongbol vat sela isu khalo kal mai the ni wang khanin kal mai the turpon an ring ani ma se pathian zangain awangin hun chuti khotlai ni mitam jok chandam kan nia kan lo sim theinan petre jek angkhan mi do thei jok ani ti ta hian kan mu ani ti hian Ellen G Whitei chuan testimony volume khat na chon alo soile a It is true that the time has continued longer than we expected in the early days of this message.
our Savior did not appear as soon as we have. But has the word of the Lord failed? Never. It should be remembered that the promises and threatening of God are alike conditional. Zia chu ti hian atiani. Kan rin le kan bei sei aya rei dei mai. Hela hian kan o ta. Kan san dom tu hi local mai tura kan rin ain aron khotlai ta ni. Chu tiani chuan isu chu do ta soi tai mi a fel tai mi nai lo ve. Hei kan riat reng tur chu isu Krista pathian hrilhlawkna ren hei conditional ani atiani. Chuvangin una tu vawinni hian khalaya asoi kha. Khami zingami te khan thidai to sia Ellen G do ta suini kan ti hi. Bel chian tok lo wang athuziak omzia kalphung hriat lo wang mai mai ni ti kan saidu ani. Jerusalem hlui hi engtik ka ama tundin ani to lo wang atia. Ma se sangkhazria sangkhazakwa somli pariat khan tundin ania independent ania. Hei Ellen G ti dot suini atile peka. Hei ngun tewa kan zir chian angai le ta ani. Nie early writing pek som sri panga khan ti na lo ziak renga Jerusalem hlui chu tundin ani le ngai to lovang ati ngei maya ma se Jerusalem khopui hlui chu tundin ani le ngai to lo ati mi lo ti kan thriat ngai khopui atel lo khopui hlui atel lo Jerusalem hlui chu tundin ani le to lovang ati mai ni ti kha lo report ila hei po hi ache pakai a context atanga zir lo wanga a pu chiat na mai mai ni arin om ani a context kan en chuan khati lai vel khan sangka zariat somli sangka zariat somnga chovel khanin Zionist movement ti alar khop maya chu chon Jerusalem tungding le du Paul abikin tharaw lama pathian nam than anni na tundin le du Paul kha ania Zionist movement ti ho kha chung ho sing enroll velo tu Ellen G Whitei chun SDA member ho chu afui na ania tharaw lama pathian avo big to lo antan hun thaliam zo to engte khuna ma Jerusalem hi tundin ani to don lo tharaw lama tia asoi na zokha ania asoi zelna chuanin tuthlung lui huna Jerusalem chungchang hrilhlawkna te kha kathuan oi chuan conditional clause conditional prophecies ain ngata kathun oi chon tin ngata ni ma se athuan oi lo wangin pathian nam than ni na atangin nol anni to tharaw lama engtika ama nam than angin anding chuak to don lo atina ani sangkhazia somnga khanin then khachu Jerusalema hankala Zionist state hantun din le antuma chu Ellen G Whitei na siat khanin alo khapani kala tullo pathian rong bonati khailakna mai ni tin early writing pek som sari panga alo soya khaminu sangkhazia somnga pakhat August tha khan ti hian alo ziak ta tu na kan chiar ta kha ani chuan a sentence pum pui han chiar hian a chiang hal mai all Jerusalem never would be built. And that Satan was doing his utmost to lead the minds of the children of the Lord into these things now. In the gathering time, to keep them from throwing their whole interest into the present work of the Lord and to cause them to neglect the necessary preparation for the day of the Lord. Early writing pek som sri pangalo so ini chuan helaya Jerusalem lui tundin ani to lawang ati hi Ellen G Whitei hianin he Jerusalem lui hi khopui lui hi sakhat ani to don lo ati na lampang ani lo reng renga political rebuilding of Israel hi asoitum ani mi lo kharaw lama Jerusalem hlui hian omzia engma anei to lo tharaw lama Israel thar chu isuaring tute kan ni to zokani tharaw lama tuna Israel ti sa Israel te khu tundin ani to don lo omzia om to lo Israel ni hi ati na zok ania tharaw lama tundin anni to lo turthu asoi nakha khulaya political rebuilding of Israel kan ti mai political lama ten din thalenga independent an mungai don lo ti na lampang ani reng lo ti hi a context kan en hian anu le ma a khatilai history a background historical background kan en khan a chiang ema Zionist ho Israel tharaw lama tundin le tu movement kalmup mo pakhan tel ve lo tura afuina Jerusalem lui hi tundin ani to don lo tin asoi khan pathian nam than anni na angin kha nol ani to tundin ani le ngai to don lo kha din huna khan ting to don lo ti asoi na ani ti kan riat a poimo le ani Dr. Rohmingliana chuanin Ellen G Whitei sangkhazret som riat palia
misual tan khoi na hun top athenga chandam ani thei to lo chuvangin ringlo mi te pathian thu hril to lo turani Christian Sunday ser ho beih kan na pui ber ani ti na puang ti thu Dr. Rohminglianan asoya ei po hi hun taka kan en chian ngaya thu bel chian dol lo ani ti kan soi do ni Ellen G Whitei eng tik lai mai Christian te Sunday ser tir hi kan na pui ber ani atingai lo reng Dr. Rohmingliana chuan Christian te Sunday ser tir hi kan na pui ber ani Ellen G Whitei na puang tun thang pan an na pui ber ni na lang atia ma sei hi soibel ret ani melani kan rian ma sak tur chu Bible azol nei te hian pathian nen atanga andon nilem lo an ma ni ngai dan pathian mi te thuron lo pe ve fo ani entin nan lal davida bia buk sak chung changa khanin dal davida chon zol nei na thalaka arona na thana chuan saro a thalom alo timmaya ma se nu loka pathian in zol nei thana chu abia davida khan ka biak buk thiang lim asa thei lowang thi sen chua mi ani sia tin a phalo thu kan huani ole heta kan riat tur chu Bible progressive Bible mi te pawh hian an ma ni ngai dan ang hian pathian thu atang an hmun ni len lo hian thuron an lo pe fo maya ma se pathian thu an mu china khan pathian thu ang zel khan zom mai ne ti kan mu khaka wa lo report mai la tin kan riat le tur chu Bible hi progressive revelation kan tia aom zia chu pathian hian thudik zong song hi voile khata ami te hril vek lo an phak tok ang zelen zo in thudiki apuanga an riat tir thin ani entin nan thutlung ni huna kan trinity chungchang ate po hian systematic takin hril engma om lovani ma se thutlung thara chon chiang emin kan lo heta chu progressive revelation zoin kan lo ria tin nu pui pakhat ai tam nei chungchang a po kan thutlung ria chuan chiang kuang taka zirtir na om lem lovani ma se thutlung thara ero chuan nu pui pakhat chau nei turong bol tu tan ti chiang takin tarlan kan muwa hetiang zel hian Bible kan ti progressive revelation ania atira thudik zongzong i pathian in voi khata ami ten apuang ngalo zoise an phak tok ang zelin a ruai chawani ti kan thia tangai hetiam ang chen Ellen G ti po hi Kohhran ruai tu masa te kha ama chau pon ni lo Kohhran ruai tu masa te po ka thudik thutak allo mu fia ngal vek klem lovani khoina kongkhar chungchanga po hian atira chuan in lana atanga mu tirani ma chuan Ellen G ti khanin athian te ang bokin William Miller Paul te ang bokin William Miller a tu rei pom du lo zong chu sang khazriat somli pali nulama chuan tu ma apian thar thei to lo tin alo ring ve ni chu shut door theory antia shut door theory hi amimal in alo ring ve ni chu ti hian ama ngein asoi kan chiar nge with my brethren and sister after time pass in 44 I did believe no more sinners would be converted, but I never had a vision that no more sinner would be converted. I was shown that there was a great work to be done in the world for those who had not had the light and rejected it. Our brethren could not understand this with our faith in the immediate appearing of Christ. Tin letter Aziana Panina Sangazira Somsari Pali, Tin Selected Messages Volume 1. Pek somsari palia pokan alo soi boka omzia chu ka unaute ang bokin sangre somli pali akhan mi khami nu chem mian piang thar thei talo ti kalo ring ve ma se khami karin lai khan in la na mutir kan lam ni lo in la na mutir kan ni ma khiatir kan ni ma zamhan kalo ring ve ani ma se in la na mutir kan nu chan karing to lo na tam tak tho tur thil tur tam tak ala omani ti ka pomani alo ti ani chuvangin Ellen G ti po hian ama mel ngai danin amidang te ang bokin sang khazwe somli pali nulama kha chuan khami William Miller thu charing lo tan chan khoina kongkhar timayang pian thar thei tolo ti lo pomve ma se khamia pom lai khan pathian chan engma dong lo in la na teng ma kala mu lo ti ma se in la na tang a mu chen nu kha chuan kha alo dik lo zia a khechianga chu progressive revelation mo pathian hian zoin thu takhi ami te riat tir kan ti kha chu kan riat ngaya ten hetiang angen Bible zolin thana po khan kan soi tong khanin ami mal ngai dan kha a khan thuron davida kha lo pe velal davida kha chu tiang chia chuanin Ellen G te po hianin hei ami mal ngai dan ania ma se pathian thu dik a riat nu khan angai dan dik lo kha la ka adik zok ka apom mai ani
chuan Ellen G ti point pathian tu dik zok a hian nuwa chuan rinda dik ro zok pain adik zok chu alo pom tamai ani hei hi thil kalphung ania a ringlo kan ti chon adik tho mai koina kong khar aniang ati kan ti poi adik tho mai ama pon adike khati lai khachuan a chan chu pathian teng hriat tin kala don lo wang ani atia innocent takin ain puang mai ani chu mi afang khan do ta soye pathian zolni ani love ti na tak ani lo na thana po kha khatianga ama mi mal ngai dana daniel kha davida kha thuron alo pe ka ei sa thelom ati kha pathian thunen in mil lo tat chutiani chuan na thana po kha zolni dikan ni lo pathian thu sei pum lo ai lana po do tani kan ti pha chuang lowang che hian kha khatianga ti sual le lo soi sual pal te hi soi tong khan zol nei ma ni se mi hring ve thon yawan a om ve thei ma se khan zol nei anni na mo pathian mi man anni na mo adal chuang lo ani ti hi kan hriat a poimo ani Dr. Rohmingliana chuan babelin sang kha tuilen ma sakani etin Ellen G Whitei chuan asoi ma se tuilen nu sakani sia chuvangin Ellen G Whitei chuan do ta soi ni atiani ole hei chu chutswa ani e tu te point tuilet nuwa sakani ti kha chu do pangte ber point kan hria ma se chu chutswal palani ale khabu table of contents kan en chuan ada na tangpok hianin a hresual lo ti alang reng mai ki chapter 6 a hianin crime before the flood atia tuilen ma a sualna tin title da chapter 6 a John chapter 7 a hian the flood tuilet atia tin chapter 8 a after the flood tuilet zo until tin chapter 9 a hianin disguise infidelity tilea chapter 10 a hianin tarot bible ania chapter 11 a Abraham atita kimi a table of content atang pokhen a hresual lo a chu swallow ti alang reng mai ma se nichina kan soitak babelin sang sakka tuilen ma nianga alam theina text azia kan lo enanga hei chu a chutu tena koma le anti ten lo tel lo wang mai ani chu sang khazre somruk pali kumkhanin tuilet chanchina ziana ti hena zia kani the Lord first established the system of sacrificial offerings with Adam after his fall, which he taught to his descendants. This system was corrupted before the flood by those who separated themselves from the faithful followers of God and engaged in the building of the Tower of Babel. Spiritual gifts. Volume 2 pek zatum pakhata khan alo soi ani helai lam dan hi chuanin ni e tuilen ma khan pathian zuitu te atanga in la thang ho khan babel in chuan sa ang viau maya ma se kan soi tong khan hi chuchual pa ania before the flood tia chia khianin ti zo che khen koma turania tin koma zo che khen en ti le turani ati dan turdik taktiyan han chiarila the Lord first established the system of sacrificial offerings with Adam after his fall, which he taught to his descendants. This system was corrupted before the flood, and by those who separated themselves from the faithful followers of God and engaged in the building of the Tower of Babel. Ti turen kakadik takaniya ti chuan tuilet main in thoi na kha ti barban ni thule babel insang kha pathian lakarin omte atanga kal khang ten sakthu soina mayania tuilet main babel sa ti reng om lova kha chut sual ni he chut sual chut diklo hi sang khazre som sari kum kham second edition an siam na khan siam that ani to ani chu ti sual pal liao ani ti kan soidu ane ai nga po chu ni se tuilet ma khan babel insang chu sakani lo ti pal po ni te reng sela pathian thok phum ani na abo chuang lo bible ngei po ti sual pal om ve a entinan mathaya khanin isua poisa somthuma khaltu kha zakaria ni sia jeremia ti tat mai ni mathaya bung somni pasri chang kwa ati sual ve na sa chiang khop mai
mà sẽ he vang hian mà thai zia khi pom tlak lo ve mà thai do ta suy ni thok khum an lo kam ti pha chuang lo vani chuvangin bible kha tiang sual zeu zeu kha kan soi tong khan aziak tu te mi kheng na chu tu te mi kheng ne wang kan ti sual pa engamo om ve the ni a khanga wang kan thok khum ani na abo chong lo a message pui ber kha abo lo chuan chu tiang che chen Ellen G Whitei le khazia poi mi khing ve mai ni a abi ten kum le figure chung chang a te lo ti dik lo pal te om the chu nga wang chuan pathian mi man ani lo ve dot thai ani e kan ti tur ani lo vani ti kha kan soi du ani Dr. Rohmingliana chuan Ellen G Whitei hian sang khazaria somli pathum khan khover top don tia sang khazaria somli palia tilea somli panga atilea ma se khover top silo dot soyeni zol nei dikan nilo atiani ma se hi chu dot thul hwal ani karinga achan chu Ellen G Whitei hian engtik lai main khovel top tu hi kumbi akhia ngai lo wani kumbi thlia tu chu William Miller kha ania mà se Ellen G Whitei amai om chuatin vai khat ma khovel hum top thur thu ani le det te apuang ngai lo hrim hrim chumien in hetiang apuang tu det set tu te azil mol mol zo kani sang khazaria som ko pakhat khanin ti hian asoya it is not for you to know the times and the seasons atiani ahun le ania hi darkar hi i khiat turani lo tin mi pakhat chu azilani tin chu tiang cha chon heti hian soile a again and again I have been warned in regard to the time setting there will never again be a message that will be based on time we are not to know the definite time either for the outpouring of the Holy Spirit or for the coming of Christ ta soina chon voitam tak hetiang mi time setting te warning ka pe ni time set ang chi hun bitli ang chi hi om le ngai to tur ni lo a hun hi adik chain tharau thiang nim lo thlen hun tur mo iso lo kal hun tur mo hi pe kan ni lo a kan hre tur po an ni lo kan hre bok lo wani tin alo soi ani selected messages volume 1 phek za som riat pariata chu mai lon sang khazria som ko pani khan I have no specific time of which to speak when the outpouring of the Holy Spirit will take place. My message is that our only safety is being ready for the heavenly refreshing. Selected message volume khat phek za som ko pani na te alo sweni hetiang an mun tam taka time setting ching ho azil hauna kan muwa sang khazre som ko pruk bo khanin a crisis has arrived in the government of God on earth. God gives no man a message that it will be 10 years or 20 years before this earth's history shall close. If it were 40 or 100 years, the Lord would authorize no man to proclaim it. Taina ti chiang khop mai tu man tu na tanga kum som ai mo kum som nia mo khovele to pang kam ti tu ra ni lo pathian chu tiang tu ma ne na pelo tin chiang takin asoyani chuvangin sang khaje somli palia linga li thuma Ellen G Whitei khovel top tu ra puang hun be khia ti hi chu azia te zirchian lo wang ani karing ani hetiang hen atingai reng reng hun bi khia ching ti azil hawa warning apezok ani muntam taka tuna mai ba ka khan tam takan moni soibel halek kadu achan chu nakina anla soidon tho mi thenin Dr. Rohminglianan ngei pon mi beihnan ala mangdon ni in ka khia chuwang chon Ellen G Whitei chung chang hi soilo lo thain ka khia rei lo te un kan mangle lok teng hei chu Dr. Rohmingliana min beihna ala ni chia lawa nakina mitam takin anla soyanga ma se chiang zo ka soi ngal ngai in ka khia che chu kan soi ngal don ni mitam takin Ellen G Whitei an beihna chu ale khabuzia te hi pathian atanga akadon ti si hian mi le khabu tam tak akopia akwatani tin secretary te amanga a secretary te hianin ale khabuji hi an edit veka Ellen G Whitei thu to pa nei lo a secretary te zia ani tidu Paul an ombok ani hi chu kan thriat the ongin plagiarism charge antia plagiarist angin an charge ani ole hei soilo lo kadua kan soilo lo anga
hemi titu hi at bulbera chuanin Kohhran dang pon ni lo tira chuan 7-day pastor tenge yani DM Ken right ale Walter Tire hi apui ber ania hemi te kal tang hian tuna Kohhran dang te thang point an ron hre chuaka aron soive chan chau zo kania atira chen hemi Adventist pastor te lo beihna ania chu an beihna ber chu na soitong khan assistant an du dun an koreka len joy hian last word anei lo ti le tin ale khabu te hi in la na tang ka muti sian mi le khabu tam tak a copya 80% dong lai mai hi copy omani antia plagiarist angin an charge ani credit pe mu mal lovin mi ta ama tangina zia kani anti mi amai ni chu an beihna ania ma se tila hianin country reng tur chu kan chan du masak chu assistant nei hi alo thiang khop mai bible apon assistant an lo nei tlat mai Jeremiah pawh hianin baruch anti kha assistant aneya Jeremiah bung som thum paruk changli chang ruka te bung chang som pasre te achang kan soi seng long na kina du chuan screen a kanon tilanganga chuan Paul a pawh hian rom khu a hianin Tartias anei kan mai rom bung som ruk chang som ni phani kan en chuan Corin khu a chuanin Sothenes anei le a tin chu tiang zel Timothy a pawh kha atma tan pui tu ani tin Peter a chuan a secretary Silvanus amang Peter ton ka bunga chang som pahnia John a pawh hian traditional an soi dam pe chuanin Orthodox Church sami Prochorus akha mang tin an soi ani hetiang an Bible a pawh hianin assistant an lo nei khop mai zol nei te hianin ma se heng assistant te hian an message an ti dang lam ngai lo an zia dan grammar le a format te ro chu an siam rem saka ma se a message hi an ti dang lam ngai lo Ellen G what chen ti hian alo soya I am not a scholar I cannot prepare my own writings for the press I am not a grammarian ati scholar kan ni lova le khaziat thiam kan ni lova chuvangin ka pressa print tur hian ka le kha te ke ma ngot chon ka siam puiting thei lova tin grammar hetak kan ni bok lo tin selected messages book volume thum phek som kwa lo soya chuwang chen tran pui tu aroi thina grammar le sentence te construction te endik turin endik tu an print mine endik tu aroi chewani mi tam teken endik sak secretary personal secretary anei tu mai ni ma se heng mi te hian an print ma hian Ellen G Whitei hian a chiar le feka a thu a message ka anti dang lam nge dang lo en le vek thinani a format chu lo siam sak po ni se grammar te sentence te ma se a message kha chu eng te kong main heng secretary an khoi thiang lo ti hian a soini I read over all that is copied to see that everything is as it should be I read all the book manuscript before it is sent to the printers so you can see that my time must be full occupied and letters azale somthum patum sang kha zakwa pani khan ti hian alo soyani chu van en dikle feka anti dang lam nge dang lam lo ani turang ani nge ni lo ti print mind en dik feka ka hun hi a full tak setani tin Ellen G alo soya secretary te nei ma se secretary tian athuin ti dang lam ngai lo a format a chia a message hi an hin thunei na an nei lo reng ani Bible a po secretary te an lo ne ang che hian Ellen G pon anaya hi aswal na om mi alo ani ti kan soi du ani ten a copy ti chung chang kan soi le lok na Ellen G Whitei in mi le khabut tam tak copy ti a phao lo maya ma se a copy chan a copy dan he poi ma ta ni chu a copy chan a chu atong kam moi zok fia zok azong ani entinan hei holil na te an zukala kan pastor bial biak sona ngei po kala Dr. PC biak sema po zukala an zu muwa ma se an hoan zia don khanin an mani onward ni lovin le khabolo omsa to khan zong ani hemi mun kha anni ai soi fia thiam jok le khabolo ziak to te kha an zonga an mani zi angin an copy maya an zukal ve miaw awang khanin kha thir sual te chiam ani lo ti chuan chu tiang chi chuanin Ellen G ti po hianin mun danga kalte in larna then khat a mu thu te ma se soi chom to silo kamilo soi thiam riau mai kami chanchin lo ziak te kha an zonga a mu chuan kha nga tang khan tong kam moi zok mo a message ni lovin tong kam moi zok a man thiam nan a entry na a copy thi ani ti chu a pha ho lovani ma se a idea a copy mi lova a kum le a khoming te historian on lo zia te kha a kum le khoming thenga pek ani kher lo in la na khan
มาเสเลขบงเสียตุลขจรอควเตอกุมเตโลเสียงไงตากคานข้างคาน historian เขาโลเสียดอเตอารอนทรีอันนี้มาเสอเมสเซจอคาจูอารอนไงโลปะเทียนอเปกเจค่ะอสอยาขามีa figure และ history facts เวลาขจูและขบวนจังใน NVT นั่นนี่เหตุเฮียนอันโทนีวินเซนต์เอลรามิกอันที่โรมันคาทอลิกป้าจวนนี่เอเลนจูเลขาจุงจังresearch อันนี้จู 7 day ปนในโรมันคาทอลิกป้านี่จูจุดตามูชัวจูเอเลนจีไว้ที่ plagiarism อะไรขบูฮี plagiarism ไม่ขัด plagiarism อันนี้อันที่ฮีอัดดิกลวันนี้อะไรขบูส่งกัดเชียร์กัน research ตะกะจะสมตาสมนิเจ้าฮีมีตา copy อมันนี่จะสมเรียดที่ขจุทิลดิกลวันนี้ตีนอาซิร์ชัวกันให้โรมันคาทอลิกมีอันนี้ตีนขัดที่หุ่นลายคัน USA plagiarism กันตีด่านฮีอมลวันนี้สังขจริยสมงาสังขจริยสมอาจงสังขจักว่าสมปังอินการเอ็นช่วยดำช่วงสงคานินอดีตตักจวนิน United States คานินเฮมิดานมีตา copy เทโลติดานฮีเสียมาแล้วนี่ละวันนี้สังขจักว่าปกว่าคานินจุมีดานจุเสียมจันเด็กกันเนี่ยสังขจักว่าสมสริปรุกะเอดิตันยารีวิชั่นเสียมันเนี่ยสังขจักว่าปกว่าคานินรีวิชั่นเสียมันเนี่ยสังขจักว่าสมสริปรุกะขันเชียงตะกะในทันอันนี้เจ้าอันนี้อเมริกาจูวังจนอาหุ่นลายคานขัดยังดานค่ะอ้อมโลวางินตู้มาอินสอยเซลบกโลวาสังกัดกว่าสมเรียบปริยตาฟริดเวลมันอันติจวนินกุมเรียชุงเมกไม่เอเลนจีไว้ที่เลขบู Desire of Ages อันติฮีอัสตเดียรีเสิร์ชอเบีย PhD อลักผักแห่งเฮจูป้าจูอันโซนาชนเองอันเอเลนจีไว้เลขาจูมีตา copy plagiarist อันนี้เตียนโซนาชวน My personal opinion is that she was not guilty of this practice อันที่ตบไม่นี่กุมเรียดเมกไม่อเบียอันซิร์เชียงะPhD หลักผังแง่จูจวนเฮติลมัน guilty โลอันนี้ส่วนหน้าในโลวันนี้อันเดียนี่อาชันจูขัดที่หุ่นลายคานขัดยังเราก็ปีขัดส่วนอันง่ายโลวะก็ปีเราตัวติดาน plagiarism โลหิอะไรโลวันนี้จูวังจวนอาหุ่นลายมีแต่ปอกขันลูกกปีโฟจอห์นวิสเลงเงยปอกขันอาลูกกปีอันนี้ Methodist founder ขันมั้งจอห์นวิสเลงเงยปอกขันอาลูกกปีแต่เห็นกันเชียร์ชวกแคร์ดอนมันนี่อินดูจอนนักกินสอบกปีนกาลเปียงเจ้างาจอห์นวิสลี explanatory notes upon the New Testament ที่เสียกาเฮียนินสังกัดจักว่าสมลีเปรียดขันจอห์นวิสลีชวนอาลูสวยนี่ก็กปีนัดที่เครดิตก็เป็นยงเอามาดูแล้วมันที่ก็ไงตัวมาเสียตัวป่าจนเป็กง่ายเลยเว้ก็เป็กเที่ยกันตีนอาเชียร์ตูเตอธิบายไม่ตีนก็เป็ดตะลวันนี้ตีนจอห์นวิสลีเงยพอเฮียนมีตากปีตั้มตะกี้เครดิตอาลูเปลมโลอันนี้เป็กเราขัดสวลอันนี้เราขัดที่หุ่นลายการผมอันนี้ตัดไม่นี่จู่วางินตูนกันหุ่นลายจวนนี่เสสวลนี่ไม่เทมาเสอันมานี่หุ่นขัดยังดานข้าเราอมเมียวเราวางินส่วนละไงอันนี้เราวันนี้เราก็ปีเจ้าปอนี่เสทินตาเห็นไบเบิลเรียกตุเตปนันเราก็ปีนัสมายาทิลโกเตบุงสมภาษาจังสมนิประเทศกันเฉียดส่วนโปละโปคานินอาราสตัสอันที่ from Sicilia คัวมีGreek philosopher เนี่ยนะจังเราก็ปีได้ไหมจูก็ปีช่วยไงที่จน he liveอามาฟังอินกันนุ่งอินกันเจกันอมนิติ philosophical thought รู้ปุยรู้ตุกค่ะอินลานาจังอามุนิโลเฮปาเซียก Greek philosopher เซียอาราตาสเซียเซซิเลียคัวมี BC จะทุ่มสมปังอาจังอาจันหิสมเลียโลข้าปาเซียค่ะอาคปีนี่ไบเบิลอาดัดกัดไหมจู่วางินอาโปละโปฮีทอกคุมติสีมิตาคปีกันติงอดเทโลวันนี้จู่ไม่นิรันดร์กอรินทอนกัดบุงสมปังอาจางสมทุ่มปัทุมาโปบุมินสูเทียนสวลเตจวนนุงจังอันติโคโลทีนติโปคาโปลันเฮปานันจังคปีโลนิทัดไม่นี่อามาโลอินเซียกเวกโตตินจู่ไม่นิรันดร์ตาเฮียนินเอพิเมนดิสเดอะคราตันอันติยาจู่ปานเนี่ยนัจังจวนบีซีปารุกเวลาโลอมันเยเฮฟิโลโซฟารีเฮไตตัสเซียกเฮียคปีนี่ไตตัสติตัสบุงขัดจังสมปนี่อันมานี่ซีงมีอันมานี่โซลในปักขัดเงยทานจู่โซลในปักขัดติกิตุงเงค่ะเครดอติจู่เครดเฮลายาเอพิเมนดิสเครดกันติเนี่ยนัจังอินเคลียร์การมีเตจู่โดเทเตสกอลสวลเตทัชเชียจูเฮเตอันนี้ฟูไม่ตีน่ะสวยค่ะอติ
he mi soi alo copy alo kwat ngatani mo chuan heng akwat na te han ngai to ola pathian min ni lem lo ring lo mi an nia inspire letter pon ni lem lo ma se alo copy tlat kha athiang tlatani thu fing bua mi tam tak thu fing bu tam tak hi ai kupta literature part na zia vek ania tin ancient near east wisdom tradition an tia tanga copy de vekani atam khop mai thu fing bu kam tia hianin tin sam tam tak te poi kanan ho bal pathian biak na hla ani tlat mai mo ki indu chuan a source kala peng cheunga bal pathian biak na hla ani sam jiak tu te ngei pawh hian bal pathian biak na la tan an lo man kha an lo copy ve tho mai ni bible a pawh hian tin luk ngei pawh hi ama mi mal ngeya isua mutu amo ama mi mal nge isua nungzui tu ani mi alova mo gospel azia hian luk hian ama mi mal mu mi alo mi te ne na tanga a hiat chon mo a copy ni ala chong ani luk hian mi te zia sa research abe ala khoma chu chu chanchin tha luka kan lo ti tam mai ani Matthew wale luk hian in marka ne na teng an copy ti ani mathai le luk hian in chuvangin amma khiat nge mo in lan amo mumang amo pathian ne tanga direct adon ani mia lovani mi ta copy chon alo da ve mai mai ma se chutiang ne ven luka he thokkumani lo aji he dik love kan ti thailo re renga ziak dang zong aina fam kim jok ma ani ole juda hian apocrypha bu pakat enoka bu tiam lo copy tat mai enoka bu khat na bung khat chang thum chang kwa chuan adama tanga kha sari na atimo khan ti hen lo soi lalpa chu ami thiang nim sing khatene local don ni ti tak mai kha juda bung som chang som pli chang som pangami kha apocrypha kanti protestant hoten bible ni lo thokhoma kan pom mi alo ziak tu ne na tanga a copy ni tat mai ni anzia ma de khan lo omto awat by what chechen copy ni chuan bible a zol nei te ziak tu te pon lo copy tin thu pon ziak tu zo hana ngei pok hianin I saw the star fall from heaven unto the earth the revelation bungkwa changkhat vana tangin arsi lota ka mualeya ati pokha tu ne tang lo lang ati chuan he book of enoch anti apocrypha ziak tu ne tang ni tlat mai mo chu chu enoch ka bung somriat paruk changkhatami kha alo copy ani chuwangin new testament pui deuh tho hi adik tak chun credit pe mu mal lova old testament tang copy vekani chuwang copy thailo ti dan hi omlo bible apon lo copy new testament zong ziak tu te hiam khoi tang ma source an mulo old testament tanga zol nei te lo zia sa kha an copy chong mai alo nia plagiarism dan ang chon te donila asang via wang 90% velamo ani mai the ni zona bung seri chang ko po khan kan ena ngai te mi pui tam tak tu ma cher sen lo ka huwa ti po kha zona hian anyo ka le khabu pakhat na bung som li chang khatami lo copy dai mai ni chu vai mi thu zia credit pe mu mal lo copy chom thei lo ti bible hun lai le Ellen G ti hun lai khana om tat lo wangin suala ni lova hetiang ti hui zol nei di kan ni lowe ti nan kan mang chuang lo bani he na kina kan kheta ta na poimo em mani chu wangin unaw te vawinni hian he Dr. Rohmingliana beihna atang hian thudik kan lo khiat bel pha jok ka be se ya Ellen G ti zol nei ama le ma hian ti adu mia lova voitam tak asoi God's messenger kan ye ati pathian mi man ro pui takania ma se zol nei ti aindu mi alova God's messenger kan ye ati tin Kohhran te pawh hianin kan official letter reng a hian zol nei nu ti takhi chu kan ziak khat khop mai prophetess Ellen G ti pe chu om mang lo ni pi Whitei kan ti maya ani lo Mrs White ani lo le sister White ani lo le Ellen G kan ti maya prophetess zol nei nu Ellen G ti takhi chu kan official letter a pechan awang om lo hialang atu zia reng hi bible ai kan da sang ngai lova bible level a po kan da ngai lova bible nen level do da kan om palani chuan hei hi kan Adventist thurin le pomdan ani mi alo bible level a kan da ngai tur ani lo Ellen G ti le kha hi amma pon ka thu ziak te chu eng te zo kani atia bible eng lian zo kani ati Ellen G chuan ka thu ziak eng te zo hi chu yang lian zok bible amin huai tu min ko mu tu rani atimol mole chuan Ellen G ti pathian mi man ro pui takania thu ziak te bible thu dik min ti fia tu Kohhran te min ti pum khat tu le rong bol na konga le krista an na konga min fui tu le thuron min pe tu ania
abikin hununung Kohhran tan chon thuron that tak ania kan ngai lu em kan ngai sang em a athu ziak te pathian nena tanga ahmu pathian riat puile pathian tho khum ngei nin kan pom ma se Bible ain kan da sangai lova Bible kluka po kan da ngai bok heklo ani thurin te funga tan kan mangai lo Bible chau hi thurin te fung diklo theilo ni Amah Ellen G ngei pon Bible chau hi thurin te fung diklo theilo wani atimol molni Bible ziak tu te point an soi sual an zia sual te om ang bokin Ellen G Whitei pawh hian a format diklo palle azia sual pal te pawh om nge yang ma se henga wang hian pathian man ni love thok man ni love tu man kan ti theilo ani chuvangin ngaithla tu le thlirtute du tak thudik tak chu Ellen G Whitei pathian mi man ro pui takani hunununga tana pathian nin Kohhran ten hena min pe kania thuron tam takasoya Krista kan nai jok na turte Bible fia jok kan riat na turte ten chu mai ni loin Kohhran pum khat na tante heng zong atan pathian special a hununung Kohhran remnem nena apek hrilhlawkna tharau ni ti kan poma ma se Bible ai kan da sangai lova Bible level a po kan da ngai heklo eng te zo kani Bible chu eng lian zo kani eng lian zo kamin hruai tu tur eng te zo kani ti hi Seventh Day Adventist te kan pom dan ani hei kan riat fo angai ni ole kha jong khani mai seven a chana seita le maya kan du tho dewa tun ba khun tra kan nei to lo pal takin ka buai ve em awangin kan du tho dewa min lo khetiam ula ngai thlirtute le thlirtute song dal pan mal som vek cheu sela hemi kan ti chhan ni Dr. Rohmingliana do hrim na wang ni lovin ama awanga mi tam takin thudik zok an lo hriat the la turin han chang mai kani lalpan in zawain mal som vek cheu ro se amen